Paseo Herencia for di inicio semper a aporta na deporte di Aruba por medio di reconoce nos talentonan hoben y desde aña pasa nos a cuminsa cu e programa di Gift of Sports, na unda cu nos kier ta parti di e carera y e proceso di nos atleta hobennan door di yuda nan y contribui financieramente na nan metanan deportivo cu nan tin. E proceso a cuminsa na juni, nos a habri e proceso pa aplicacion y nos a haci invitacion na cada atleta di 12 aña bay ariba pa asina nan manda nan CV deportivo y tambe un video di introduccion, asina pa nos por evalua ken ta yega na remarke n'esaki. Nos a haya hopi aplicacion, nos ta hopi orguyoso di cada un atleta cu a entrega nan video creativo y tambe nan CV deportivo. Hunto cu e comite, nos a yega na e atleta aki y pa nos ta un orguyo pa anuncia cu e atleta aki ta Wendell Biden, cu ta un atleta di atletismo. Mi a cuminsa di 5 aña, mi a cuminsa y ya, mi a cuminsa manera mucho chikito, stap chikito nan. Ora mi a cuminsa 8 aña, ne, mi a cuminsa train cu un coach internacional, William Diaz di Colombia. Y ya, y nan mi a cuminsa desaroya mi mes, bira mas, ban profesional den deporte. Ya, mi tin 16 aña, dus basta largo tempo mi ta bezig den deporte aki. E aña aki, mi a logra bin cu dos medaya di silver, despues di 16 aña, cu Aruba nunca no a gana un medaya den Carifta. Un miyon di danki anto pa e proyecto aki por sigui, no solamente pa Wendell, pero pa e resto di atletanan tambe cu nos tin, bo tin atleta, manera bo mes a bisa, hopi CV kisas a drenta. Lo mi encurasha tur e mayornan pa ora cu e proyecto aki habri pa siguiente aña, no duda, haci mescos cu mi, ami no tabata expect nada y ata mi awe sinta aki, dus bo soñonan por bira realidad. Looking forward pa traha cu Paseo tambe. Y hopi danki pa e yudansa cu Paseo ta duna mi pa mi logra mi metanan posibel. Contento di tin Wendell como parti di famia di Paseo Herencia. Nos a bis'e cu nos lo keda suporte tanten cu e keda riba su meta di deporte pa sigui, nos tambe ta suport'e, esey ta un compromiso cu nos a haci cune, cu nos tambe ta cu ne y nos tin echt hopi confiansa cu Wendell tambe logra hopi mas pa Aruba y nos ta hopi orguyoso di por ta parti di support group pa cune y nos ta looking forward di pa logra pa yega riba nos Wall of Rising Stars y you never know, por ta hasta riba nos Walk of Fame.